សួស្តីថ្ងៃនេះយើងរៀនមានពលិមួយចងចាយរំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាហូមាថាយើងមានឯកសារ PDF 2ហើយឯកសារ PDF 1មានទំព័រខ្លះវាខុសហើយយើងចង់លុបវាចោលតែយើងលុបវាមិនហើយពេលដែលយើងលុបហើយយើងអាចចង់ជំនួសវាដោយឯកសារ PDF 1ផ្សេងទៀតទំព័រណាមួយដែលយើងចង់ជំនួសវាតែយើងត្រូវធ្វើរបៀបមិនយើងមានកម្មវិធីជាច្រើនដែលអាចធ្វើបានប៉ុន្តែយើងរៀនសុំណែនាំអំពីការធ្វើរបៀបនេះនៅក្នុងកម្មវិធី Adobe Acrobat ដំបូងគឺយើងត្រូវបើកចូលទៅកាន់ឯកសាររបស់យើងមកចឹងខ្ញុំឧមាថាខ្ញុំមានឯកសារនេះមួយជាឯកសារ PDF គឺអត្រាកំណែណាខែកញ្ញាជីវវិទ្យា10នឹងបាទដើម្បីបើកគឺយើងអាចចុចមៅស្ដាំមកហើយយកពាក្យថា Open with នេះតោះមកយើងយក Adobe Acrobat នេះគឺនៅក្នុងករណីដែលបងប្អូនអរគ្នាបានដំឡើងកម្មវិធីនេះឬក៏មានកម្មវិធីនេះនៅលើកុំព្យូទ័ររួចហើយណាអញ្ចឹងបើមិនទាន់មានទេគឺត្រូវចាំបាច់ដំឡើងវាសិនទៅណាហើយបើសិនជាបងប្អូនបានកំណត់ឯកសារជា PDF ហ្នឹងបើកលក្ខណៈ default លើ Adobe Acrobat ហើយគ្រាន់តែដាប់បើคลิกនៅលើឯកសារហ្នឹងក៏វានឹងបើកឯកសារហ្នឹងចូលទៅកាន់កម្មវិធី Adobe Acrobat នឹងដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបើកឯកសារនេះដោយខ្ញុំចុចមៅស្ដាំហើយយកពាក្យ open with រួចចុចលើពាក្យ Adobe Acrobat ដើម្បីបើកតាមកម្មវិធី Adobe Acrobat នេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានឯកសារមួយនេះគឺមាន2ទំព័រតែចៃដតអីខ្ញុំចង់ដូរទំព័រលើនេះទំព័រទី1នៅខាងលើហ្នឹងគាត់ថាខ្ញុំចង់ដូរខ្ញុំចង់លុបវាចេញហើយខ្ញុំដូរដោយទំព័រផ្សេងទៀតពីឯកសារផ្សេងទៀតខ្ញុំមាននេះខ្ញុំដូរវាដោយខែកុម្ភៈនេះឧទាហរណ៍ណាឯកសារនៅក្នុងខែកុម្ភៈនេះខ្ញុំដូរយកឯកសារណាមួយនៅក្នុងខែកុម្ភៈហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងចូលមកកន្លែងនេះណាយើងអាចចុចវាទាញឲ្យវាធ្លាក់មកចឹងមកតោះមកនេះកសារបស់យើងកំពុងតែចុច select ទៅលើឯកសារទំព័រទី1របស់យើងនេះចឹងយើងចុចមកស្ដាំមកបាទចុចមកស្ដាំពេលដែលយើងចុចមកស្ដាំគឺវាមានពាក្យ replace page នេះណា replace page បើយើងចង់លុបវាតែម្ដងយើងយកពាក្យ delete page មកអាហ្នឹងគឺយើងលុបហើយតែបើសិនជាយើងចង់ជំនួសដោយទំព័រណាផ្សេងទៀតគឺយើងយកពាក្យ replace page ឬក៏យើងចង់ insertpage បន្ថែមទៀតយើងយក insert page មកហើយយើងចូលទៅ from file ដើម្បីយកឯកសារមក insert ចូលដាក់ទៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹង insert នេះគឺយើងបញ្ចូលឯកសារហើយ extract page នេះគឺយើងទាញឯកសារហ្នឹងទំព័រមួយហ្នឹងទាញវាចេញហើយ replace page គឺយើងជំនួសហើយ delete page គឺយើងធ្វើការលុបនៅទំព័រមួយហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ replaceមាន replay មានន័យថាលុបហើយជំនួសវាដោយទំព័រមួយផ្សេងទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំចុចលើ replay មកបាទពេលដែលយើងចុចលើពាក្យ replay យើងមកស្ដាំចុចលើពាក្យ replay ហើយគឺយើងទៅចុចលើឯកសារណាដែលយើងចង់ជំនួសនឹងហើយយើងទៅមើលឯកសាររបស់យើងផងថាតើទំព័រណាដែលយើងត្រូវជំនួសអូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់ជំនួសដោយខែកុម្ភៈនេះខ្ញុំចុចបើកឯកសារនឹងហើយខ្ញុំយកឯកសារខាងលើនេះបាទណាវិញ្ញាសាហ្វឹកហាត់ត្រៀមប្រឡងនេះខ្ញុំ select លើវាហើយខ្ញុំចុច open អូខេនៅពេលដែលចុច open កន្លែងនេះគេដាក់ថា replace page អញ្ចឹងឯកសារដែលយើងកំពុងតែបើកនេះមានតែ2ទំព័រទេអញ្ចឹងតែយើងចង់លុបហើយចំនួនទំព័រណាគឺខ្ញុំចង់លុបទំព័រទី1អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺ replace page 1 to 1 1 to 1ចង់ចំនួនអាហ្នឹង1 to 1ហើយចំនួនដល់អីគេណាបាទ replacement ហ្នឹងគឺឯកសារដែលយើងត្រូវយកមកដាក់ចំនួន with page ទំព័រណាឯកសារនោះគឺមាន7ទំព័របើវាមាន10ទំព័រ20ទំព័រឬក៏ទំព័រលើសហ្នឹងក៏យើងកំណត់មកថាតើយើងចំនួនដោយទំព័រមួយណាអញ្ចឹងចង់ចំនួនដោយទំព័រខ្ញុំចង់ចំនួនដោយទំព័រទី2អញ្ចឹងយើងទៅសេលេខ2មកចុចលេខ2មកបន្ទាប់មកយើងចុច OK នេះគឺឯកសារហ្វឹកហាត់ខែ2ហ្នឹងគឺខ្ញុំយកទំព័រទី2មកចំនួនទំព័រទី1ឯកសារដែលយើងកំពុងតែបើកនេះអញ្ចឹងយើងចុច OK បន្ទាប់មកវាសួរទៀត Are you sure you want to replace page 1ណាវាចង់វាសួរយើងឲ្យយើង confirm ថាតើយើងប្រកាសទេថាចំនួនវាដោយទំព័រហ្នឹង OK អញ្ចឹងយើងចុចយកពាក្យ Yes មកបាទអញ្ចឹងយើងឃើញបាទឯកសារមិញ
chừng ấy sao mấy nhà tụp bò thì mùi mấy cái trời bán đồ đồ đòi tụp bò tí tí pi mình này vậy à bây giờ trong lục dùng trong lục ở nắng dùng trích lưu viêm á cứ dùng đặt hồ sơ hay dùng trích này bạn dùng trích khi delete lên keyboard bây giờ tạm đoan của bạn đấy nè dùng trích tới viết load đài lọc bọc mỗi thà ở dưới số you want to delete the page from the document vì xua dương thà dương trong lúc dương mẹ nọt chẳng dương chạy ok bất tình dương lúc bỏ tế cứ dương chạy cũng xèl chẳng dương trong lúc tục quán nâng cứ dương con tay đặt cơ sơ lên nâng chạy lưu viêm á select lưu viêm á hào dương chạy lơ key delete nâng lơ keyboard tạm đoàn á chạy key delete nâng lơ keyboard tạm đoàn rứt có dương chạy mouse đám hào dương biệt thà delete page delete page rứt có shortcut key ní shift control D chỉnh lưu viên sẵn á, select lưu viên sẵn hay bằng những chỉnh shift control D rồi có check key delete nâng lưu keyboard ok, mùi nào của bạn đây tập mới ní vì dương chỉnh ní vì viên xua dưỡng from page man là dương trong lục nâng chẳng dương trong lục tái tầm bộ tìm mùi nâng tề rồi có vừa dương lục select món ở ní lục lưu tầm bộ đá có bông đá select bà dương chạy from ní thì thôi dương trong lúc mà đón pram tùm poa rưu có mà đón bùi tùm poa pi tùm poa phù mạng đó tùm poa mạng cứ dương chạy from ní mà thôi tùm poa tìm mùi đó thì pram dương tài bài xa dương miệng đọc phải tùm poa thì bà dương trong lúc tài tùm poa là dương cục bông đã select dương chạy lỡ selected hãy chạy ok tỏ mó vì xua dương chạm thay một tiết thì dương chạy ok mất dương tài cả lúc cái chọc rưu rồi là bà chân bà dương trong insert page và to tiết chúng dùng à chuột màu xám hay dùng dọc địa tha insert page này insert page hay dọc from file tạo móc viên nâng ngon dương từ cánh folder bỏ dưỡng hay dương trong chỗ dọc xa nà muối dọc một insert chỗ chấm ô thô nhằm dọc xa nà muối dọc một insert chỗ chúng dùng chạy lựa xa nâng mó hay chạy lựa cái open có một cái xua dưỡng này page dương đã tăng on nâng móc vì xua location tì tàng file tăng on tì tàng cứ vì thà after cứ vật tọa bì ăn nâng vật tọa bì ăn nâng vì dương đã phớ cứ vì nâng nâu bì lơ ăn nâng vì dương đã lạc vì nâng crawl mà nâng nâng chấn nhưng dọc after before cứ mùn kê mùn nâu bì lơ nâng và bê after cứ vật tọa bì ăn nâng vật tọa bì ai đi xa thì dương cũng select nâng chẳng nhưng chạy ok mà chạy ok mà bà này ai đi xa vì load lẹ mà hỏi của màn ai đi xa mình đi chẳng là ní cứ ai thà vì chỉ cần merge ai đi xa những PDN của châu kia này merge châu kia hỏi dương ai cắt to ai đi xa nâng đầu lúc page nào mùi cháu hỏi chung ngu với đời page xe người dương chọn con ta lúc con lúc tẩy nữa và còn con ta chọn lúc dương chạy màu đám hỏi dấu kiện thoại delete page dương dọc selected page dương chọn lúc tái page mùi nâng tề ta bởi dương chọn lúc chọc đi tùm phô nạ đó tùm phô nạ dương dọc from ấy tâm ấy dương lúc page dương tất cả lúc ta tùm phô tì cùng mến đó tùm phô tì cùng mến lập xe mùi thó dương chọn lúc tùm phô tì buồn này chó hay là hô đó tùm phô tì vay hò chậm hay tùm phô nó vì mình là page mùi phải mùi chấm nhưng chạy ok hãy chạy yes rồi máu viên nâng lục tầm qua nâng on link bà chấm bật tốt bình này cứ dương từ thuộc cả sale nên dương chọn ra xa tục ảnh ra xa cứ dương chôn tức nông phá hay bật tốt máu dương chạy lực biện sale a rừng có sale as other của bà này lấy dương chôn tức nông sale a ok thì dương chôn tức nông sale a hay nơi cái này dương ra xa tục viên chia pdf đồ đài nó chỉ ảnh xa pdf đồ đài chấm dương ở đầu thế dương ở đầu chia format xe thế chân dương để xa tụng với chia PDF đất đáy nước lại những ai đâu mua vị tích quá nhưng đâu mua của mày cầm ở với chuẩn miền nhưng còn là cài mua vị tích mà không có chuẩn anh xa bao dương hay dương để xa tụng đặt nơi cái này nè có dương chưa folder để dương thần tụng đặt tới hay bật động mà dương trình người xéo cứ chỉ cả sạch hỏi nữa ba vì bạn sale bị sai giới chân dương ai tập lập từ mười lại cái xa thì dương bạn sẽ tục nối của bạn đài ở đây thì ok chân đi hơi cái chi cực lưu được xem trong một hai để đọc lý âm phí rồi biết này ca cắt to ai cái xa chi PDF để dương ai lúc ai replace ai insert bản thêm tầm bây mơ cho ai cái xa PDF bởi dương và xong ở phần trang xin bạc cho tạm đàn Tesla video này tăng bị đám rồi chấp chụp khi được không video thông mấy cõi tiền.